Comédie dukina cyangwa comédie dukina ni comédie en fait, donc kuri geste yonyene ushaka gutahuza twakini cyari cyo plus ama action plus n'inyigisho ntidukina kugira dutwenze gusa dukina kugira dutangira message muri comédie ziwacu zose dukora muzosangamo message, c'est pas pour rire non. Rero niyo mpamvu twacitura nka motivation ti wow ko abantu babikunze twakinye mu rurimi rw'ikirundi mugabo twakoresha ama geste kuko tudokora ikintu abantu bose bashaka kuzumva udashobora gutahura body language atahura ururimi tavuga ati katwimvire dukora rero mu cyongereza no how havuye motivation hama population iri cible cyane bien sûr ko Burundi dufise impano nyinshi indimi nka zose twaka kuzivuga nka zose rero kubw'ivyo dukoze icyongereza abarundi bazocyumva nitwakora icyongereza abanyarwanda badukurikirana abatanzania he mbe twaciye dusanga aho dufise public nyinshi kuruta uko twakora mu Kirundi nuko dushaka ko n'abarundi muri rusangi biga n'icyongereza travers ama video ko uko twumva tuzikora ngo kuno gumatonga badukurikirana niko kuno bazisanga nabonyene bazi icyongereza bacumva banakivuga mu buryo batazi nabonyene niyo objectif en fait dufise watwe target dufise nuko batwenza kumbure tubongereza iyo misi y'ukubaho hama kandi twigishe na societe ko dufise ama formation cyangwa ama message dushaka gushikiriza abantu muri rusange rero tuca tuzicisha muri ama comédie nyene yego bien sûr watwenze kandi ari ikintu dushaka kusigarana mu mutwe cyo kigaza kigazofasha n'abandi muri societe. Yesa bakunzi ba PITV iyo mwumvise izina Moses Angelo mwumva ababwira amateka y'umupira amateka y'abantu babaye rurangiranwa kwisi uno musi rero turi muri entertainment kwidagadura aho tubazanira abasani abakomedie ndetse n'abandi. Yesa reka rero tunabaramutse rero tunabaha ikaze nkuko mubibona kuri kamera zanyu za PITV turi kumwe na Fabrice Kina Movie ubona ko abasanzwe ari umukomedie muri babandi batwenza hano mu Burundi nuko rero mugume hafi muraza kumva byinshi kuri we arekanda muhe ikaze. Fabrice ndagwaye ikaze. Murakoze cyane kumpa ikaze nonga kandi nshimira ukigoro mwagize kuza kuntemberera no kugirana ikiyago namwe hama ndaryoheye cyane karibu kandi kabisa. Yes abakunzi ba PITV twashoboye gushika aho asanzwe akorera hano mu gisagara ca Bujumbura. Ya Fabrice Kina Movie kubatakuzi ku mazina yose muri bande? Urakoze cyane kuri cyo kibazo nitwa Fabrice niyo nkuru mugabo kenshi nkorera ku izina Fabrice Kina Movies ushaka kunsanga no ku ma platforms yose Fabrice Kina Movies Facebook avec Fabrice Kina Movies ya hama nkaba ndumu acteur réalisateur compositeur nkaba n'umu director wa film à part de ça ndumu comédien yego. Bakunzi ba PITV murumva yuko turi kumwe n'umuntu akomeye cyane akora ibintu bitandukanye. Reka rero tugaruke kuri comédie wawe. Usanzwe ukina comédie imeze gute? Dukina ku ruhande rw'iwanje nkina comédie dramatique ni comédie novuga yuko zitamenyerewe ngaha mu Burundi plus nakabijya nuko ndazikora mu cyongereza yego. Uvuze ko ukora comédie zitandukanye zitamenyerewe ngaha mu Burundi, izimenyerewe ngaha mu Burundi ni zihe urabye n'izi wawe zitandukanye he? Hariho comédie nyinshi tumenyereye ngaha mu gisagara cya Bujumbura cyangwa mu Burundi muri rusangi na makomedi umuntu ashobora gukina kumbe nubwo ucisha kuri radio murashobora kumenya icyo wakinye cyari cyo n'izindi comédie zisaba yuko utegeza kwiraba kuri video uteravye kuri video utayitahura na makomedi agizwe n'amasinya turakoresha icyo bita body language n'ururimi rw'umubiri ku buryo abantu bose batumvuga ururimi baravye video yawe bashaka kwitahura so dushaka gukoresha amajambo cyangwa dukoresha amajambo ego. Muri byo byose wowe urabikora? Bien sûr que oui. Ego turabona yuko sohora ama comédie uri kumwe na Ildefonse mbega Ildefonse no muri kumwe canke no mugwi bimeze gute? Jenny featuring Ildefonse comedian niwe turiko turakorana muri kino gihe niwe twahuje ivyumviro twagiye hamwe turavuga ati ni iki twokora gitandukanye donc kiri unique abantu benshi bamenyereye ngaho mu gisagara cya Bujumbura dukora ikindi kintu cyiza kiri exceptionnel turiyumvira turavuga ati no reka dukore un type de comédie dramatique plus tukore mu rurimi ruri international ku buryo ahari ho hose
bashobora kuzodukurikirana. Rero Ildefonse Comedian turakorana no mu partner dufite team yitwa LEDE Comedy English. Ushobora kwisanga kuri channel ya YouTube no kuri page Facebook LEDE Comedy English, ni ushobora gusanga ibikorwa byacu. Hafi turakorana. Ego uravuze yuko kandi mukora mu rurimi rutamenyerewe, ariko kumbure kuri bamwe goba rumenyerewe akaba ari mpuzamakungu ni icongereza. Mukora amakomedi mu congereza, kuki mwahisemo kuyakora mu congereza? Motivation aho yavuye kugira twiyumvire gukora comedy icongereza, ndibuka igihe kimwe twigeze kujya muri competition y'amafilme mu Buhindi, byasaba ko tuyarungika kuri waragiye en personne. No twagiye na physiquement, mugabo twashoboye kwiyandikisha turarungika ama content yiwacu hama bara ya projector tuza kwisanga tubaye abambere. Mugabo icyatwica bose badusaba ati kweke mutakinye mu rurimi abantu bumva, turiyumvira avuga ati iki kintu ni cyiza. Nyuma twaronse na prime abambere gute kandi batatahuye ibyo mwabaze. Ubisanzwe film dukina cyangwa comedy dukina ni comédie en fait, donc kuri geste yonyene ushaka gutahuza twakini cyarico. Plus ama action, plus n'inyigisho. Ntidukina kugira dutwenze gusa, dukina kugira dutangira message. Muri comedy ziwacu zose dukora muzosangamo message, c'est pas pour rire. Non. Rero niyo mpamvu twacituronka motivation ti wow, ko abantu babikunze twakinye mu rurimi rw'ikirundi mugabo twakoresheje ama geste, kuko tudokora ikintu abantu bose bashaka kuzumva. Udashobora gutahura body language atahura ururimi, tavuga ati katwiyumvire dukora rero mu cyongereza. No how havuye motivation. Hama population iri cible cyane. Bien sûr ko Burundi dufise impano nyinshi, indimi nka zose twakakuzivuga nka zose. Rero kubw'ivyo dukoze icyongereza abarundi bazocyumva. Nitwakora icyongereza abanyarwanda badukurikirana, abatanzania mbe twaciye dusanga aho dufise public nyinshi kuruta uko twakora mu Kirundi. Ndavuga ati bwa bundi ibintu birakunzwe par rapport yo ngaha. N'ikindi kintu kandi giye kugita cyonze cyatumye mvuga ati reka tubonanye mu nzira y'icyongereza, nuko ndibuka igihe kimwe ndi kumwe n'umuntu twabakora umufanzi wa entertainment akunda ibintu bya entertainment nga mu Burundi. Bamurungikiye link kuri WhatsApp, ayibonye nza numva twicaranye n'ahantu quelque part ngo je sishobora kugura link yo mu Burundi. Twaramenye yuko abarundi ibintu bibahemba, tavuga ati bwa Abarundi bafite inzigo kugeza kuri ico giti kugo rugero, ngo bose abarundi muri rusange ni uwo muntu umwe. Tavuga ati bwa wundi rero kuki umunyamahanga ashaka kugura link yo akayiraba muga umurundi mugenza we ntiyumvire kuyiraba, ko ati bwa wundi reka twisible twifocalize ku bantu kumbure bari interested n'ivyacu. Dutangura gukora uko twarungutse fan base muri Tanzania, ibigo byinshi bikurikirana bivuga icyongereza baratuzi zija ibintu nk'ibyo, kandi na video ziwacu nzoshanga video iri muri munsi ya 2M. Kumbure kina movies nkiyo basi mugira akaba ari Kirundi ama subtitles akaba icyongereza, aho ntibyari gukunda. Tuba tweretse intege nke zacu dufise, twashatse twereke n'amakungu yuko si ururimi gusa rw'ikirundi tuvuga n'icyo turakivuga byose. Yego nivyo byarashoboka, mugabo twiyumviriye nyene tukore mu cyongereza. Kandi n'ikindi kinindi objectif kandi twari dufise nuko dushaka ko n'abarundi muri rusangi biga n'icyongereza travers ama video, ko uko twumva tuzikora ngo kuma tunga badukurikirana niko kuno bazisanga nabo nyene bazi icyongereza bacyumva banakivuga mu buryo batazi nabo nyene. Niyo objectif en fait dufise. None mwabitangwe rero ryari? Project yari ifise igihe kirekire, mugabo neza na neza twagiye kuyitangura muri 2021 muri Novembre. Twatangura donc kubiprofessionalize tuvuga ati tubikore nk'umwuga. Rero ni wewe na Ildefonse le comédien wenyene canke nundi mugwe twarabonyemwo abakobwa? Ni jewe na Ildefonse Comedian. Mugabo abakobwa turavuga ati no munsi dukeneye ko bameze uku dukeneye umuntu ameze uku, donc tuba duhindagura selon na role canke ide dufise, kandi kuba uzi icyongereza gusa. Voilà, nicyo kintu turagikonta ko cyane kuzi icyongereza. Kuko urumva twacha tuzana undi muntu uvuga ati tugacha tusanga message twashaka gushikiriza nishitse neza kubera ururimi rutari ruhagaze neza. Donc ma critère twisunga nicyo cyongereza nuko ushoboye gukina. Ego none ko twumva muri babiri murafise management bashigikira, ubarasi ko ibintu bikorwa bisaba management, uburyo kuri mwebwe byifashe gute? No muri mu mwitumo nta management turaronka, n'ibiro dukora tubikunze kandi tubishaka, rero
twese turi donc turavyikorera ku bwacu mugabo ni haboneka management cyangwa abantu bashaka kudufata mu mugongo imiryango iruguruye turabakira tugahita tugakorana ego. Okay kabisa. Aha, mu bisanzwe iyo twumvise comedy mu Burundi twumva yuko ari ugutwenza. Hari n'igihe iyo umuntu akinye comedy mu kamengo ngo ntibitwengeje rero duhe umuco ijya comedy y'abantu batwenze umuntu agatwenga n'ijya yindi wavuze yuko ntisimaka ngo utwenge bitandukanye he? Boss navuze ngo simbaka ngo abantu batwenge mugabo navuze ni comedy uratwenga kandi ugaheza ukaronka n'inyigisho. Hari izindi comedy bakina igatangura ikayindihera ari gutwega gusa mugabo nta message uronse. Kwa kugira nyene amunezereza twenge imyaka kubaho ibiriyongera. Voilà donc abantu bakora ibintu bafise na target zitandukanye. Watwe target dufise nuko batwenza kumbure tubongereza iyo misi y'ukubaho hama kandi twigishe na societe ko dufise ama formation cyangwa ama message dushaka gushikiriza abantu muri rusange rero tuca tuzicisha muri ama comedy nyene yego byo nsi watwenze kandi ari ikintu dushaka kusigarana mu mutwe cyo kigaza kigazofasha nabandi muri societe. Ya twarabonye muyo mwasohoye ntabwo ndibuka titre yayo ariko twarabona wowe uri kurigisha wari umugisha w'icyongereza umukobwa wari kurigisha birashika aho utanovuga ibanga ry'ubwigisha n'ubuhe butumwa mwashatse gutanga haje? Ubutumwa bwa mbere twashatse guha ni ku bavyeyi ko hari ukuntu umuvyeyi ashobora kurekerana umwana wiwe ngo agiye mu vyigwa vya cours du soir cyangwa akamuzanira umuntu ashobora kumwigisha mugabo atasuivi y'umuvyeyi ihari cyangwa atasuivi y'undi muntu ihari aca usanga uyo mwigisha agenzwa na tubiri agenzwa na kamwe kumuri ashaka kumwigisha bien sûr mugabo hakihaza n'ikindi cyumve cyo gushaka kugira nabi nk'umwana cyangwa kumugera mu zindi ngeso mbi. Iyo byose turati ni kugira abavyeyi batiha attention ni wasigira umuntu umwana umenye no kumukurikirana kumbure ivyo zo bayabonye muri video bishobora kuzoshika no ku mwana wiwe rero amaze kugira iyo notice acamenya ati nejo ubundi nkazosigira umwana umuntu amukurikirana najewe bien sûr sincha ndamuterana harakeneye arakeneye suivi yiwanje kugira ibintu beze bigende neza. Plus no ku bantu babigisha kandi twashatse kubigisha donc kubereka yuko iyo umuntu akwize akaguha umwana w'umukurikirane c'est pas yuko ushobora kucumutwara mu zindi nzira atari umuhamagaro cyangwa atari cyo kintu baguhamagariye bien sûr muyigisha icyo umuvyeyi we yakurondera umwigishe ntumutware mu zindi ngeso mbi nibyo bita mu kintu menga ku mbari ku kugoba muzo uragiye sinzi ko babivuga mu kintu murantu kabisa. Bakunzi ba PITV murabona yuko turi kumwe n'umusore akiri muto uwo nawe ni Fabrice Kina Movies akaba asanzwe ari umwe mu bakomedie ba hano iwacu mu gihe akina comedy ziri mu rurimi rw'icyongereza kandi ziryoshe cyane. Mwarangije kumva byinshi kuri we yuko abazaniye ibintu bidasanzwe. Rero Fabrice Kina Movies katubandanye wavuze yuko umugabane witwa LED English LEDE Comedy English. Aha. Ako kajambo LEDE gasigura iki? LEDE ni Ile-de-France. Twashatse dukoreshe gusa LEDE tutarinze kuheza Ile-de-France kwa kunushaka gufata izina ry'umuntu Karicha ba Fabrice kazabumva ngo ni ba Fafa. Okay, LEDE rero ntuvuga ngo i cyangwa lele twaci dufata LEDE. Ariko buryo ntabwo ririmwo umva n'icyo. Sinashimye ko dukoresha amazina yacu twese mugabo twashimye ko dukoresha ikintu twese twiyumva kandi cyoroshe no kuvuga nk'umwana muto umugiye LEDE automatically yumva LEDE aragifata no ku mutwe. Yego ya kuba takuzi wewe usanzwe uri umusore ndumusore uri umusore afise umufiance ndi vraiment afise umufiance ndi engaged very soon murabona akantu vraiment batangura kubona ama save the date kabisa turabibona mu bisanzwe rero wewe ko batabo batakuzi neza ukunda iki mu buzima tugarutse muri comme centre d'intérêt cyangwa donc muri kote yihe bikujora gukora we wumva uwisangamo cyane gusumba ibindi kuryohera cyane. Okay, merci beaucoup. Je ikintu kindyohera gose ndakunda gusoma. Je ikintu cyo gusoma lecture ndagifana gose novuga ko muri wanje mfise bibliothèque kabisa ibitabo biruzuye ngo masoma niho nguma ndonga na motivation yo kwandika uretse no kwandika ama movies cyangwa ama comedies ndagira ibintu ya motivation
ndashaka gusoma nka text kanaka nkaronka mu motivation kuri page ya Facebook ndakunze gutanga mu motivation ibyo byose ni ibintu donc ibindimwo deja yego tugarutse nyuma rero ivyo usanzwe ukora rero warabyigiye ni impano wabyisanzemwo bimeze gute bo Aziko ngaha mu Burundi atashuri rihari rya cinematography cyangwa rya comedy ibintu bimwe n'ibindi tubikora kubw'impano tuba dufise kayisanga mukavuga ati wow impano ndayifise cyangwa kumva abantu barakuvuga ati impano urayifise cyangwa kuyidevelop novuga ko ataho navyigiye ni impano indimwo yego ariko rero mu minsi heze mu Burundi haraje ikigo citwa agence gifasha ugwaruka rugateza imbere ugwaruka impano rufise kuri wewe iryo shirahamwe ntaco rikubwiye agence mbere urakoze ku cyumbaza n'icyo kibazo agence ni agence je bwanje nkoramwo ndi umukozi waho mu bisanzwe ni agence ifasha ugwaruka bafise impano mu kubamenyekanisha mu guteza imbere impano zabo bafise nabo bagatangura kuba mu buzima bw'impano zabo donc grâce à leur talent canke don rero iyo agence ikora mu bisata bitandukanye nka mannequin nk'abamanike cyangwa abantu baba modo bacaba bitahura irafasha surtout kuri yo kote y'abamanike bafise iyo mpano yo gutambuka no kwerekana imideri bafise gisata ku baririmbyi naho nyine turafise gisata na maison de production studio irahari nk'abantu bafise impano zo kuririmba bashaka kuza bagakorerwa indirimbo zabo turafise na record label y'abaririmbyi twamaze kwakira deja turafise ama equipe y'aba danseur turafise ama equipe menshi atandukanye mu mpano zose zihari no gucapa bivana umuntu impano abafise ashaka kwitura ico kigo aho gikorera ni mu Irohero ya kabiri Boulevard de l'Indépendance immeuble Caro House numéro 23 umwanya wale wose ashaka kwitura ico kigo bakabakira sero ni impano babafise hame ico kigo rero byo nsiri kirafasha abo bantu bafise impano ngabo kubwanje giti ciwanje sinda hari donc turacyako turavyiga ko dushaka gukorana kuri kote iwanje kwanza ku giti ciwanje kubijanye n'ibintu bya comedy talayi wanje fise mugabo kuburi ubu nta na kimwe turatangura gukorana kubijanye na talayi wanje ngo turakorana mu bindi yego yesa urakoze cyane Fabrice mu gihe rero tuko turegereza ku musozo wewe urabona umugo wanyu LED Comedy English nuko mufise vision ingana gute imeze gute nko mu myaka 5 iri imbere mu myaka 5 iri imbere canke donc vision yacu donc projet à long terme nuko tugira une équipe y'abantu benshi bafise impano donc tukagira nka une école ya cinématographie comique turigisha urundi gwaruka bafise izo mpano kumenya ko exploiter kwanza don yabo no kuyishira en public abantu donc bakayibona à travers ya comédie canke aho tuzoba tugeze donc muri rusange turifuza kandi kuzoba dufise nka enterprise ishobora kugura no kugurisha aya makomedi canke tisha ibintu nk'ivyo zose ni projet à long terme d'office kandi turizera ko tuzozishikako yego ego cyane rero mu gihe tiko turegereza ku musozo murabye rero ukuntu muri ko murakora novuga ati ni hehe babakurikirana cyane mu Burundi ni he abantu badukurikirana cyane ni Pakistan na India India badukurikirana cyane kubera ruri hejuru acakurikira Pakistan surtout nk'ibihugu byo muri Asia byinshi Europe muri Ecosse ya abifuza rero kuraba izo komedi zanyu bozikura he bozisanga he bifashe gute navuze kuri YouTube channel yitwa LEDE COMEDY ENGLISH LED na E Comedy English mushaka kuzisangako zirahari cyane no kuri Facebook ni iryo zina nyine LEDE COMEDY ENGLISH ibikorwa byacu muzobisangako yego ya ndagushimiye cyane Fabrice Kina Movies ko kanya mwaduhaye murakoze cyane turizera ko n'ikindi gihe twabatuma ko muzoshobora kutwitaba no kuri tuzobagamburukira gose kandi naryoheye ikiganiro tugiranye namwe
Yes. donc nawe tubaye n'ikindi gihe kandi ntiwakenera ko tuvugana soyez le bienvenu. Merci beaucoup. Nuko rero bakunzi ba PITV twari kumwe na Fabrice Kina Movies, umwe mu basanzwe bakina comedy ngaha mu Burundi kandi ariko aravyifatamo neza cyane. Murarangije kumva byinshi kuri we, reka rero dushigikire ugwaruka rw'u Burundi kugira ngo impano z'ugwaruka zishobore gukora kandi zitere imbere cyane. Nuko rero mwari kumwe na Moses Angelo, mugire subscribe kuri Peace International TV naho butaha, bye bye.